Noswaith dda a chroeso i Heno. Ar ddiwrnod dathlu a dod i adnabod un o ardaloedd ac un o fynyddoedd unwocaf yn Nghymru, gan fadryn ym Mhendyn Llyn. Iawir! Mae'r rhaglen Heno yn gyfle i dynnu sylw at yr holl bethau pwysig sydd yn yr ardal ac yn gyfle i egluro pam fod gan fadryn yn ardal mor adnabyddus i nifer o bobl ar draws y byd. Ar yr rhaglen Heno. Byddwn yn ymuno gyda'r un ysgol arbennig o fotwnog ar ei taith i fyny'r mynydd yn hwmni Mr Rhys Roberts. Hefyd, byddwn yn cael cwrdd gyda peilot pyw o faes awyr dinas Dinlla sydd am rei hanes Wellington Bomber i ni. Mae'r archwyrdy lleol, Mr Cadwalder a Gwyntaf, wedi ymuno gyda ni yn y studio, er mwyn sôn am y cyfnodau adeiladu a ddigwyddodd ar y mynydd. Croeso i chi ato. Da ni'n edrych ymlaen i gael sgwrs gyda chi nes ymlaen. Gyda trigolion newydd yn symud i'r ardal, byddwn yn holi un cwpl enwog am dafodiaeth y pentref. Bydd ein steilyr siriol yn rhoi chydig o dipsi ni ar sut i wisgo'n addas a steilish ar gyfer cerddad i fyny'r mynydd. Ac i gloi'r rhaglen, can fwynhau ychydig o gerddoriaeth a cherddi gan drigolion a phlant y pentre. Mi fydd hi'n osod ddiddorol iawn yma Heno yn ein cwmni, felly croeso ato ni. Wel ta! Mae ein gwestai cyntaf ni wedi treulio oriau maith yn darllen hanes un o drychu'n eba a ddigwyddodd nôl yn gan Madryn yn ystod yr ail o ryfel byd. Diolch Llio Gela, dwi yma'n cwmni arbennig Peilot Pew sydd wedi bod yn casglu gwybodaeth ac yn ceisio gwneud ychydig o waith detectif ar ein cyfer. Cyn i ni'n dau cael sgwrs, beth am i chi wylio clip sydyn o'r hyn a ddigwyddodd yma nôl ar Orffennaf yr 8fed Hugain, 1941. Peilot Pyw, mae gwylio'r clip wedi rhoi darlun byw un o'r hyn digwyddodd yma flynyddoedd yn ôl. Fedrwch chi ychwanegu mwy o ffeithiau ni? Wel, mi dwi efo'n o'r rhaid. Os ydych chi am droed yn y gan fach, sef am acw. Mi welwch chi? Olion yw Wellington Bomber X319. Bydd hon yn ewyrn eithaf mawr. Bydd y criw oedd arni yn hyfforddi ar gyfer tyth yn hedfan trafod. A debyg mae tywydd drwg achosod i'r ewyrn i deulu colli'r rheolaeth a'r chael-dafwaith. Dwi'n gan y peilos i fod ddim llawer o brofiad. Hedfan, nid fel fi wrth gwrs. Hanes ddiddorol a thrist iawn. Diolch i chi am eich chwmni Peilot Pyw. Nôl â ni i'r stiwdio.